Uma-kain 29 iha bairru Mantane, munisípiu Aileu, lakon sira-nia rai hektare 16 ne'ebé governu uza sai sentru universitáriu. Uma-kain 29 iha bairru Mantane, munisípiu Aileu, lakon sira-nia rai hektare 16 ne'ebé governu uza sai sentru sidade universitáriu. Asuntu ne'e hato'o husi Egas Andrés Alves Mesquita, hanesan portavós, liuhusi konferénsia imprensa, iha suku Bandudatu, aldeia Railete, bairru Mantane, sesta-feira, loron 17 fulan Fevereiru tinan ne'e. Egas André Alves Mesquita deklara, komunidade Aileu Mantane, uma-kain 29, ne'ebé ho totál populasaun hamutuk 131 ne'e, rejeita atu governu foti sira-nia rai hektare 16 sai sidade universitáriu. Portavós Egas afirma, rai refere sei uza ba sobrevivente sira-nia moris nu'udar agrikultór, hodi kuda ai-han para bele konsumu no balun fa'an iha merkadu hodi hetan osan. Komunidade husi Aileu Mantane, uma-kain 29. Agora daudaun nafatin reziste no sei la fó ami-nia rai produtivu ida-ne'e ba governu atu harii sidade universitáriu iha rai ida-ne'e nia leten, rai ida ne'ebé mak daudaun ne'e ami hela ba, la'ós rai Estadu. Rai ida-ne'e ami-nia rai eransa ne'ebé mak avó beiala sira fó husi jerasaun ba jerasaun to'o agora. Rai produtivu ida-ne'e ami sei uza hodi sobrevive ami-nia moris nu'udar agrikultór, hodi kuda ai-han sira atu bele han no fa'an iha merkadu, hodi fó eskola ba ami-nia oan sira. Maske nune'e, governu liuhusi Ministériu Ensinu Superiór obriga nafatin ami mai ho forsa, ameasa no teror hasoru ami komunidade ne'ebé la iha kbiit atu hasoru sira. Públiku sempre husu tanbasá mak ami defende rai ne'e. Marka ami nu'udar anti-dezenvolvimentu, ida-ne'e la loos. Ami defende rai ida-ne'e razaun prinsipál tolu. Primeiru, mak rai ida-ne'e nu'udar rai eransa. Segundu, la iha rai seluk ba ami atu hela no halo to'os iha. Terseiru, rai ida-ne'e rai produtivu. Wainhira governu foti rai ida-ne'e, ami sei lakon ami-nia istória, ami-nia hela-fatin, no ami sei lakon ami-nia moris. Tanba rai ida-ne'e mós mak fó moris mai ami. Maibé nia parte lamentavel, tanba governu liuhusi Ministériu Ensinu Superiór no Kultura kontinua obriga no ameasa komunidade rai-na'in ne'e. Sobrevive ami-nia moris nu'udar agrikultór, hodi kuda ai-han sira atu bele han no fa'an iha merkadu, hodi fó eskola ba ami-nia oan sira. Maske nune'e, governu liuhusi Ministériu Ensinu Superiór obriga nafatin ami mai ho forsa, ameasa no teror hasoru ami komunidade ne'ebé la iha kbiit atu hasoru sira. Públiku sempre husu tanbasá mak ami defende rai ne'e. Marka ami nu'udar anti-dezenvolvimentu, ida-ne'e la loos. Ami defende rai ida-ne'e razaun prinsipál tolu. Primeiru, mak rai ida-ne'e nu'udar rai eransa. Segundu, la iha rai seluk ba ami atu hela no halo to'os iha. Terseiru, rai ida-ne'e rai produtivu. Wainhira governu foti rai ida-ne'e, ami sei lakon ami-nia istória, ami-nia hela-fatin, no ami sei lakon ami-nia moris. Tanba rai ida-ne'e mós mak fó moris mai ami. Maibé, infelizmente, governu obriga dudu ka aselera nafatin projetu ida-ne'e. No iha dia 21 de dezembro 2021, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak halo ona lansamentu primeira pedra. Bazeia ba informasaun ne'ebé publika iha média online sira katak, Ministériu Ensinu Superiór iha ona prosesu atu halo ona moru hale'u ami-nia rai rasik. Ami komunidade Aileu Mantane lamenta tebes no desizaun ida-ne'e. Tanba governu implementa projetu ida-ne'e sein konsultasaun ba ami komunidade nu'udar na'in ba rai. Punisaun sira-ne'e sei sai aat liután ho situasaun atuál ne'ebé ami enfrenta mak hanesan: Primeiru, governu la fó oportunidade ba ami komunidade afetadu sira ne'ebé mak la konkorda atu entrega rai ba Sidade Universitáriu Aileu, atu hetan informasaun no partisipa iha kualkér atividade iha nivel munisipál, no ema sempre limita ami wainhira ami defende ami-nia direitu. Rua, governu falla halo identifikasaun na'in ba rai, hodi fó biban ba ema seluk ne'ebé okupa de'it, hodi fa'an fali ema seluk nia propriedade rai ba Estadu, atu konstrui Sidade Universitáriu Aileu. Tolu, governu sempre ko'alia barak iha fatin-fatin katak sei prioritiza setór agrikultura. Iha realidade, Ministériu Agrikultura e Peskas ou MAP la hola pozisaun sériu atu defende rai produtivu sira hanesan iha Aileu Mantane. Entretantu, projetu harii sidade universitáriu iha Aileu ne'e, Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak lansa ona fatuk dahuluk iha loron 21 fulan Dezembru tinan 2021. Iha konferénsia ne'e, komunidade mós lamentavel tanba bazeia ba informasaun ne'ebé sira asesu iha média online balun, katak Ministériu Ensinu Superiór no Kultura sei halo moru hale'u ba fatin refere. Reportajen Mariano Abi, Televizaun Timor Post.